Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 131, splikashon. Salmo 131 ta mustra nos kurason di David pa Señor. Un baby ta dependé kompleto di su mama òf su tata ku ta dun'é lechi pa e biba. Niun baby no ta preokupá, niun. Si nan ta kome awe, ku lo ta bai bon awe, nan no ta preokupá. Habri e ta habri boka duru yora, Wèè! Duru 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 i tur hende ta na su disposishon. Tur hende sa ku e tin di kome òf ku su pèmper ta muhá òf ku e tin un tiki doló kramp den su barika. E sa ku lo e haña kuminda i e mayor ta kuida e beibi. E sa ku kada tres ora tin di dun'ele lechi i e ta wòrdu programá tambe pa yora ora e tin hamber òf ora e tin soño, e tin ku bai drumi. I e sa, e beibi sa, ki ora e tin ku yora pa kiko. I si e ta yora pa algu otro, tambe e mayor sa. Su pamper manera m'a bisa ta muha, el a pupu su bruki òf e tin dolor di gas, e mayor sa. E sa tambe kiko presis e yu tin mester. Asina tambe Dios ta proveé pa nos. Dios sa kiko nos tin mester. I David tabata tin asina, pero asina un konfiansa den Dios i asina un relashon bunita ku Dios, estrecho, íntimo ku Dios, ku e tabata sa ku Dios ta take care p'e i e tabata sa ku e ta na pas serka Dios, manera un yu ta serka su mama. David a nenga arogansha, el a nenga orguyo, el a nenga ambishon egoista. David ta un hòmber di Dios. Tur su anshanan, tur su miedunan a kalma. Su kurason ta trankil, pasobra el a pone e konfiansa den Señor. Su kurason ta di Dios, i e kurason aki ta yená ku pas di Dios, paso su kurason ta yená ku Dios mes. Den e salmo aki David ta siña nos diferente pida pida kos, i mas ku tur kos e ta siña nos di su kurason. E no tabata sorberbe, e no tabata orguyoso. E tabata tin un kurason humilde. E no ta arogante, e no ta wak riba otro hende. Su bista ta fihá kompletamente riba Dios. E no tabata pensa kiko ta mihó ku un otro. E no tabata despresiá hende. El a renunsiá ambishonnan propio. E tabata hasi su trabou bon i no tabata wòri ku promoshon òf posishon, pasobra e tabata sa ku Dios lo dun'ele su promoshon i ku Dios lo dun'é su posishon. E tabata ta warda riba Señor, pa Dios elev'é den bista di su enemigunan i den sabiduria i e ora ku Dios tabata tin proponé pa hasi esaki posibel. Tin aspirashonnan dibino i ambishonnan personal egoista. E aspirashonnan dibino ta focus riba Dios i e ambishonnan personal egoista ta focus riba bo propio set i lokual ku bo ke. Si lokual ku Dios tin planeá pa bo i lokual ku bo ke ta match, anto e ora ei tin un propósito dibino. Pero si Dios no ke algu pa bo, anto bo ta keda insistí, insistí, bo por haña bo gana, pero e no ta un propósito dibino. E ta algu terenal, karnal. David no tabata kore tras di kosnan muchu grandi, ni tabata ta gara muchu haltu. Hende ku ninga hasi trabou simpel i chikí i no hasi e trabou den kua nan ta, den futuro tampoko lo no traha ni kon grandi e trabou ta. Paso no, ni den e chikitu nan no por funshoná i manifestá lokual ku nan por, kòrda e grandi. Dios ta disponé unda e ta pone kada persona i unda e ta pone abo. Tur kaminda ku bo por ta, sea agradesido. Tur sekreto ta di Dios i Dios ta revelá na nos tur kos. E ta revelá na nos kosnan chikitu i kosnan grandi. E ta revelá na nos sierto kosnan ku lo bira di nos i di nos yunan si nos ta aktua segun e Palabra, segun e lei i boluntat di Dios. David su kurason ta kontentu i ta deklará esaki tambe. David ta satisfecho. David ta na pas. David ta pidi pa su pais tambe ta kontentu den Señor i satisfecho den Señor. I awe di mes, mi tambe ta pidi pa nos por ta hendenan kontentu den Señor i satisfecho den Señor. I laga Dios promové bo, elevá bo i hiba bo un propósito mas grandi. Pero laga Dios guia bo i mustra bo e lus unda bo tin ku kaminá, pa bo no kaminá den skuridat, pero pa bo kaminá den e lus di Spiritu Santu, den e lus di Hesus, huntu ku Hesus, kompañá ku Hesus i protehá pa Dios mes. Anto e ora Dios lo elevá bo di nivelnan hopi hopi haltu pa bo por hasi algu grandi p'e mundu aki. Enjoy the journey!